Bitch, I'm done with apartments. Yeah, yes, I've been rocking it blue. What time to be busy and sit on my cardigan. What did we do in it? I finna go take a burger in my backpack. This bitch already signed on my paper. You gotta catch no condiments. Bitch, I've been booted around the ears every day. Yeah, I don't know what the bottom is. I'm at the top with a whole lot of guap and it's really no stopping it. I'm on a whole fucking new level. Bitch, about to pull up and ride on the bike. These bitches learn how to bike pedal. Yeah, these kids is all fun. Catch a point. Můžeš tam střílet nebo ne? Zjistím. Zmrdá. Tak na to si musím zahrát na kámo harmoniky. Víte, jak naštete mouchu? Kde jste vy, autisti? Ano, Sandy. No to vy nech se do prdele. Ty debile! Co? Hej, já jsem ve vodě, protože mě prostě... Hej, jdeš hej, ty v tý gasmach chce, kdyby si si ho svojí mámě do pokoje, vrať se taky, dělej. Dělej. Ty zaprděnej zmrde. Podle mě. Mám prostě od malička boky jako skříň, což napad, když tomu ráda jím, jdi do píči ty zmrde, ráda jím, vole, to už napad.